Piancilna a lian 18. Isaac a suah ding kigen. Mamre tawsaw gei-ah Abraham a omna ah Topa hong kilang hi. Abraham a puanbuk kong gei-ah sun nisat laitakin tu-in a om laitakin a khuadak toh leh ama mai-ah mi thum na ding hi. Amah in amaute a muh ciangin amaute a dawn dingin puanbuk kong panin va tai-a leilakah kunsukin, ka tote aw, nong hehpihna un na nasempa hong kheng kei un. Na nasempa kiang hong tung khin na hih khit buangun na thahat kik nadingun an tawmkhat ka va lak kikal sungin tui tawmkhat lasakin na khe uh sil unla, singnuai-ah khawl un. Tua khit ciangin paisuk un, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in, na cih bangin hong hih in, a ci uh hi. Tua ciangin puanbuk sungah Sarah kiangah Abraham pai mengmeng a, an nelhoihte lawh thum hong bawl mengmeng inla, mek manin mohin hong bawl in, a ci hi. Abraham zong bawnghon lakah tai-in bawngno a dawng a hoih khat la a, manlang taka a na bawlpah a nasempa tungah a pia hi. Tua ciangin amah in bawngnawi thaukhal bawngnawi le a minsa bawngsa la-in amau mai-ah a lui hi. Amaute in a nek laitakun singnuai-ah amau kiangah amah a ding hi. Amaute in ama kiangah, na zi Sarah koi-ah om ahi hiam? a ci uh hi. Amah in, puanbuk sungah om hi, a ci hi. Amaute khat in, tu zawh kha kua khit ciangin kong pai kik taktak ding a, na zi Sarah in tapa khat nei ding hi, a ci hi. Sarah in ama nung puanbuk kongah na ngai hi. Tu-in Abraham le Sarah teekta uh a, a kum uh ham hi. Sarah a numei ngeina teng tawpta hi. Tua ahih ciangin Sarah amah mah nui-in, kei ka teek khit, ka topa zong a teek khitin tua bang hi thei nawn ding ahi hiam? a ci hi. Topa in Abraham tungah, bang hangin Sarah nui-in, tu-in kei teek ka hih ciangin ta nei takpi ding ka hi hiam, ci ahi hiam? Na khat peuhpeuh Topa adingin haksa lua ahi hiam? A kisehsa tu zawh kha kua ciangin nang kiangah kong pai kik ding a, Sarah in tapa khat nei ding hi, a ci hi. Ahi hangin Sarah in nialin, ka nui kei hi, ci hi. Bang hang hiam cihleh amah lau hi. Amah in, hi lo hi, na nui mah hi, a ci hi. Abraham in Sodom khua ading thumsak. Tua ciangin tua mun panin mite paikhia a, amaute in Sodom lam en uh hi. Amau pai nading lampi-ah a kha dingin Abraham in amaute va zui hi. Topa in a lungsimah, Abraham a lian a thahat minam suakin leitung minam khempeuh in ama thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun hong ngen ding hi, ci-in thei ahih manin, tu-a ka hih ding thu Abraham tungah im ding ka hi hiam? Im kei ning, bang hang hiam cihleh Topa in Abraham tunga a ciamsa thu a tun theih nadingin ama khit a, a tate le a innkuanpihte in thuman le thutangin nasepna tawh Topa thupiakte a zuih theih nadingun a hilh dingin amah ka teel khin hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in Sodom le Gomorrah a kimawhsakna lianin amaute khialhna nasia mahmah kici ahih manin kei tunga hong kigen bangin amaute gamta takpi uh hiam ci-in a thei dingin ka paisuk ding hi. Tua bang ahih kei leh zong ken ka va thei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua panin mite kihei-in Sodom lamah pai uh a, ahi zongin Topa mai-ah Abraham ding lai hi. Tua ciangin Abraham in hong naihin, thuman mite migilote tawh susia khawm takpi ding na hi hiam? Tua khuapi sungah thuman mi 50 bang om leh tua sunga om thuman mi 50te hangin khah loin tua khua susia teitei ding na hi hiam? Thuman mite migilote tawh a kibat nadingin migilote tawh thuman mite thah khawm ding hi thei ding ahi hiam? Tua pen hi thei lo ding hi. Leitung khempeuh thukhenpa a manin gamta lo ding ahi hiam? a ci hi. Topa in, Sodom khuapi sungah thuman mi 50 ka muh leh amaute hangin tua khua buppi ka khah ding hi, a ci hi. Abraham in thu gen leuleu a, en in, leivui le vut bang ahi lel keimah in Topa tungah thu kong gen ngamna hong maisak in. Thuman mi 50 sung panin nga om kei leh tua nga a om loh manin khuapi buppi na susia veve ding hiam? a ci hi. Amah in, tua sungah 45 ka muh nak leh ka susia kei ding hi, a ci hi. Ama kiangah thu gen kik in, tua sungah 40 bang kimu leh, a ci hi. Amah in dawngin, 40te hangin ka hih kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, Topa, heh kei in, thu kong gen lai ding hi. Tua lai-ah 30 bang kimu leh, ci hi. Amah in dawngin, 30 ka muh leh ka hih kei ding hi, a ci hi. Amah in, en in, Topa tungah thu kong gen ngam lailaina hong maisak in. Tua lai-ah 20 bang kimu leh, a ci hi. Amah in dawngin, 20te hangin ka susia kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, Topa, heh kei in, hih khatvei bek thu hong gensak lai in. Tua lai-ah 10 bang ka muh leh, a ci hi. Amah in dawngin, 10te hangin ka susia kei ding hi, a ci hi. Abraham tungah a thugen ding a man khit ciangin ama pai nadingah Topa pai a, Abraham zong ama innah a ciah kik hi.